ʻE ʻOtua ko ʻemau Tamai ʻoku ke ʻafio ʻi hēvani. Mau fana homau loto he mōmeniti ko eni, mo e feituʻulaʻā ni. Ko e fakatahataha mai ke fakahoko e polokalama ni ka ʻoku mau ongoʻi ʻa hoʻo kei ʻi ai koeʻuhi ko kimautolu. Mei he hopo ki he tō ʻa e laʻā, pea mo e ngaahi houa kotoa pē ʻo ʻemau moʻui. ʻOku mau fakafetaʻi ai ki hoʻo ʻAfio, ko e mohu hoʻo ʻaloʻofa, ʻoku fakateunga ʻaki ʻa kimautolu ko hoʻo fānau ʻoku mau moʻui he māmani kuo ke tuku kimautolu ki ai. ʻOku mau hanga atu ki hoʻo ʻAfio he mōmeniti ko eni, ke fai tāpuekina mai muʻa ʻa e polokalama ʻoku ʻamanaki ke mau hanga hono fakamafola. Telia ʻa e Tama Tuʻi ko e Hau homau fonua, Tupou Ono, kae ʻumaʻā e Taʻahine Kuini, mo kinautolu kotoa pē kuo ui ke meʻangāueʻaki ki hono tataki e fonua, pea mo e siʻi kakai ʻo Tonga. Mau kolea ho Laumālie ke tokonia kimautolu kotoa pē, ke mau ala nima ʻaki ke fai ha fevahevaheʻaki he efiafi ni. Ko hono ʻuhinga ko e fakaʻamua ʻa e lelei maʻa Tonga. ʻOku mahino pē kiate kimautolu ʻa ʻemau tōnounou mo ʻemau taʻemaʻosia. Ka ʻoku mau fakaʻamu ange ʻe hanga ʻe ho Laumālie ʻo tokonia kimautolu mo fakalea kimautolu. Heiʻilo naʻa ʻi ai ha meʻa ʻe ʻaonga pea taunga tonu kia kinautolu ʻoku fua fatongia he fonua, ke ongo ʻa e melino pea mo e ʻofa ʻa hoʻo ʻAfio he nofo e kakai ʻo Tonga, ʻo fakatatau ki heʻenau ngaahi fili pea mo ʻenau ngaahi fai tuʻutuʻuni, ʻa ē ʻe hoko ke ngeia ai hoʻo ʻAfio ʻi he kiʻi fonua ko Tonga naʻa mau tutupu ai. Tokonia muʻa kimautolu mo e fatongia ʻoku ʻamanaki ke mau fakahoko, ke hoko ia ko e fakahōifua, pea hoko ia ko e fiefiaʻanga, ko e ʻomiʻanga ha melino, pea mo e femahinoʻaki, ko e funga pē ʻi he Laumālie ʻofa ʻa hoʻo ʻAfio, pea mau kolea ʻa e ngaahi tāpuaki ni ʻi he huafa ho ʻAlo ko Sīsū Kalaisi. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Kole ke u fakatulou mo e Hau ʻo e ngaahi hau, ko e Tuʻi ʻo e ngaahi tuʻi, ko e ʻOtua ʻoku punou ki ai ʻa māmani, pea ʻoku ʻofa tatau ki he tangata mo e fefine kotokotoa pē ʻi he funga ʻo māmani. Pea ʻoku ne kei maluʻi hotau fonua ko Tonga ʻo tau kei hao he COVID-19. ʻOku tau kei fakafetaʻi ai ʻo lau monū mo lau koloa ʻi he kuonga ʻoku tau ʻi ai ni. Tapu mo ʻEna ʻAfifio Tupou Ono ko e Hau ʻo e ʻOtu Tonga, kae ʻumaʻā e Taʻahine Kuini Nanasipauʻu Tukuʻaho ko e Pehūhū ʻo e fonua. Tapu atu pea mo e Tama Pilinisi Kalauni, Tupoutoʻa ʻUlukalala, kae ʻumaʻā e Houʻeiki Nōpele fonua. Tapu atu foki ki he ʻEiki Palēmia, kae ʻumaʻā e houʻeiki minisitā. Tapu atu ki he Sea ʻo e Fale Alea, kae ʻumaʻā e houʻeiki fakafofonga Fale Alea. Tapu atu ki he kau palesiteni ʻo e ngaahi siasi kotokotoa pē ʻi Tonga, kae ʻumaʻā siʻi kau faifekau ʻoku nau kapaea he ngaahi fonua ke lotua, ke toka e monū mo e ngaahi tāpuaki ʻa e ʻOtua hotau fonua. ʻAfaki atu muʻa he ʻa e tala fakatapu, telia siʻi kau tauhi fonua, kae ʻumaʻā e mātuʻa matāpule, kau pule fakavahe, kae ʻumaʻā e kau ʻōfisa kolo, pea mo e tangataʻi Tonga, kae ʻumaʻā e fefineʻi Tonga ʻi ha feituʻu pē ʻoku ke ʻi ai, ʻoku mou meʻa mai ai, pea mou fanongo mai ʻi he toe foki ʻa e netiueka ʻIkale Pākai, ʻo toe hoko atu ʻa ʻetau polokalama ʻi he letiō ʻa e Rippon Media, ʻa Sylvester Tonga pea mei Nuʻusila. Naʻa mou angamaheni pē foki ʻi he polokalama ni, ʻi hono fakahoko atu ʻi he Tūsite ʻa ʻAmelika, ko e Pulelulu ia ʻa Nuʻusila. Ka ʻi he foki mai ko eni ʻoku faingamālie ʻa e Pulelulu ko eni ʻa ʻAmelika, kae Tuʻapulelulu ʻa Nuʻusila. ʻOku ʻi ai e fakamālō lahi ai kia Sylvester pea mo e letiō koeʻuhi ko e maʻu ʻa e faingamālie ko eni. Neongo pē ʻoku mahino ʻaupito ʻaupito ʻa e faingataʻa ke toe folau ʻa e kau kanititeiti fili Fale Alea pea mei ʻAmelika ni kae ʻumaʻā e ngaahi fonua muli ke nau folau atu ki Tonga ke kau ki he fili Fale Alea ʻa ia ʻoku ʻamanaki ke fai ki Nōvema. Makatuʻunga ʻi he mahaki fakaʻauha ko eni ʻoku ne hanga ʻo ʻufiʻufi ʻa māmani, e COVID-19, pea kuo toe ʻaʻake mai pea mo e peau kehe ʻo hoko ko e ongo naua ke ne uesia ʻaupito ʻaupito ʻa e tauʻatāina ʻa e faʻahinga ʻo e tangata. Ka neongo ia te tau kei lau monū mo lau koloa ʻi he faingamālie ʻoku kei hao pē ʻa Tonga. ʻEne pehē ʻi he efiafi ni ʻoku fiefia ʻaupito ʻaupito ʻa hoʻomou netiueka ʻIkale Vākai ʻUnivēsi ke fai ha fepōtalanoaʻaki makatuʻunga ʻi he ngaahi fakakaukau naʻe taukaveʻi mai ʻe he netiueka ʻIkale Vākai ʻUnivēsi ʻa e mahuʻinga ko ē ke tau kei nofo ʻi ha puleʻanga tuʻi konisitūtone, pea kanolotoʻaki ʻa ʻene fakaʻotua, pe ko ʻene faka-Kalaisi, pea ʻikai ko ia pē ʻa e mahuʻinga ko ē ke aleaʻi ʻa hotau fonua ʻe ha Fale Alea ʻoku ʻikai ke fakapaati ʻa e kau fakafofonga ʻi loto. Ko e ʻuhinga kae lava ke aleaʻi tauʻatāina ai ʻa e ngaahi meʻa ke fakalakalaka fakalūkufua ai ʻa e fonua. Neongo ia ʻoku fiefia ʻa e polokalama ʻi he efiafi ni ʻi he kau fakataha pea mo Tēvita Ngaloate Toafa. Neongo ʻoku lea mai ʻa Tēvita pea mei he taulanga mataʻitofe mei Hauaiʻi. Ka ʻoku ou fōtua atu ʻi Missouri koeʻuhi ko e feingaʻi ke kamata hono teuteu ʻa e fanga kiʻi ʻapi ke ō mai ki ai e fānau naʻe fai ki ai e talanoa kimuʻa. Pea ʻoku fiefia ke tau kau fakataha heni pea mo e fakafofonga e Letiō Rippon Media, Sylvester pea mei ʻOkalani. Ko ia ʻi he faingamālie ko eni ʻoku fakamaheni ʻaki pē ʻa e polokalama ni ʻi he kau fakataha pea mo e kau kanititeiti ʻi he efiafi ni ʻoku femoʻuekina ʻaupito ʻaupito e kau tangata ʻi he ngaahi fatongia kehekehe pē. Ka kapau te nau hū mai ki loto ni te mau kau fakataha. Ka ʻoku ou fiefia ke fakaongo atu ki he Tonga kotokotoa pē. ʻOku teʻeki ai ke toʻo homau loto ʻemau ʻofa atu. Teʻeki ai ke fakangalokuloku ʻa ʻemau feinga ke fai e ngaahi tokoni ʻi he ngaahi founga kehekehe pē koeʻuhi ko hota Tonga. Pea ʻi he efiafi ni, ʻoku mou maheni pē ʻi hono fofola atu ʻe Tēvita Ngaloate Toafa ʻa e fala ʻo e fakatuʻamelie pea fai ai ʻa e fepōtalanoaʻaki ʻa e polokalama ni ke tau kamata ʻaki ia pea tau toki hoko atu ai pē. Mālō ʻaupito. ʻOku ou kole ke u tulou atu pē muʻa mo Takafalu ʻo Loto Tatauna. Telia naʻe ʻi ai ha lea ʻe mahehei mo fiematamuʻa. Pea pehē ki he houʻeiki pea mo e kakai ʻo e fonua. ʻOku pelepelengesi ʻa e efiafi ni ki he motuʻa ni. pea mo e pōtalanoa ʻoku ʻai ke fakahoko atu he ngaluʻea. Koeʻuhi ko e vevele ʻi hoku loto ʻa e ʻofa ki Tonga. He naʻe ʻi ai e fakaʻamu ke fai ha aʻusia ha ngaahi manatu. Ka kuo veituʻua ʻe he ngaahi mālohi ʻoku ʻikai ke, ʻoku fuʻu tau mamaʻo atu ki heʻetau fakakaukau mo e ngaahi meʻa ʻoku tau ala lava. Ka neongo ia, ko e meʻa lelei taha pē ʻa e tau tokangaekina ʻa e meʻa ko ē ʻoku tau lava. Pea tukuange pē meʻa ko ē ʻoku ʻikai ke tau lava mo ʻikai ke tau kau ai, ke toki hoko pē ia ʻi hono taimi. ʻOku tātātuʻu hoku mafu he ʻoku fakakaukau atu ki Tonga mo e teuaki hono fili ha kakai ke nau hanga ʻo fakakaukauʻi mo fakalele hotau fonua ʻi ha faʻahinga tūkunga ʻoku lotolotoi ai e melino mo e ʻofa ʻi he kakai hotau fonua pea mo e puleʻanga. ʻI he ongoʻi ʻa e motuʻa ni ʻoku hangehangē kiate au ʻoku tuʻu fāfāvale mo ʻaloʻalo ʻi tahi tamaki fakapolitikale pea mo fokotuʻutuʻu fakalelefonua ʻa Tonga he ngaahi ʻaho ni. Pea ko e anga pē eni e fakakaukau ʻa e motuʻa ni. ʻOku fuʻu fiemaʻu ha fuʻu liliu fakaeloto lahi ʻaupito, ʻaupito ia. He ʻoku ʻikai ke u tui ʻoku lelei ʻa ia ʻoku hoko he ngaahi ʻaho ni ki he kahaʻu ʻo e fonua. Kae tautautefito ki he malu pea mo e melino hono kakai. Ka ʻoku tui ʻa e motuʻa ni, ko hono ō pē ia ʻa ʻetau hanga pusiakiʻi mai e temokalati, pea ke fakafekākeʻi ʻa e fakafuofua toumaʻanu ko ē ʻa e tangata ki he taumamaʻo ʻo e nonoʻo ʻo e politikale ʻo Tonga ki he ʻOtua. ʻOku ʻikai ke u ʻilo pe naʻe hū mei fē e kaini kavea ni, ʻo hangē ko ʻene ke ne hanga huʻi e fakamanulua e fonua. Pea nau ō mai ke nau lī taula ʻo hangē tofu pē ko taulanga ʻāloa hotau fonua pe ko Tonga. Naʻe tauhia pē ʻa Tonga, pea naʻe maluʻi pē ʻa Tonga mei he kamataʻanga. ʻOku ou toe ʻoatu pē fehuʻi ko eni ki he kakai ʻo Tonga. Pe ko e hā e temokalati fakapuleʻanga fakafaʻafaʻahi ʻoku tautau ʻi he fale talanoa hono lelei, ki he toutaloa nofononga melino mo e ʻofa ʻa Tonga talu mei he afuhia ʻOtua ʻa e ʻUluaki Fā. Ko e hā nai e meʻa kuo kui ai ʻa ʻetau vakai mei he pā kakala ʻiloa ko ia? He kuo ongoʻi mo e fakakaukau, kuo ngali hā mātuʻaki fuʻu nenefu ʻaupito ʻa e moʻoni ia mo e totonu ʻi he mālohi mo e pule mo e fai tuʻutuʻuni he kakai ʻo e fonua, koeʻuhi pē ko e fuʻu laumālie ʻuli ʻo e feʻauʻauhi fakapaati. Pea ʻoku ou manavasiʻi naʻa hoko ʻa e taʻefakapapauʻi pe ko e veiveiua ʻa e loto ke fehālaaki ai ʻa e ngaahi fakakaukau pea mo e ngaahi fai tuʻutuʻuni ʻo fuʻu fekauʻaki totonu pea mo e nofo melino mo e nofo ngeingeia hotau puleʻanga. Pea ko e meʻa ko ē ʻoku ongo vivili taha, He ko e kakai ko ē ʻoku tau ʻamanaki atu ko ē ki ai ke fai ʻa e fakafalala, ʻoku hangē ko kinautolu eni ia ʻoku ʻuluaki uesia. Ko e ʻuhinga ko ʻenau kīkītaki ʻenau ngaahi tui, pea mo ʻenau ngaahi fakakaukau, ʻoku ʻikai ke sio ki he tuʻu fakalūkufua, ka kuo afuhia he ʻafungi, ke angi ʻa e moʻui ko ē naʻe tonu ke ʻilonga ai e konisēnisi, ki hono fakamaama ko ē ʻa ʻetau nofo pea mo ʻetau moʻui. Ko e faʻahinga tuʻunga fakapolitikale ko ē ʻoku ou talanoa ki ai he efiafi ni, ʻe Maʻumalanga kae ʻumaʻā Sylvester. He ʻoku ou tui ʻoku lahi ʻa hono malangaʻi ʻo pehē ʻoku fuʻu mahuʻinga ʻaupito ʻa e ki he fakalūkufua, ke ʻi ai e ngaahi ʻelemēniti ko eni. ʻA e fāitaha, ngāue fakataha, fakakaukau taha, loto taha. He ʻoku fiemaʻu ia, fiemaʻu ia he fāmili, fiemaʻu ia he siasi, fiemaʻu ia he ngaahi ngāueʻanga, fiemaʻu ia he ngaahi kulupu langa fakalakalaka. Pea pehē ki he ngaahi kolo. ʻOku hangehangē kiate au, ʻoku ʻikai ke toe tui pehē ʻa e langa puleʻanga ʻi hotau fonua. He ko e fakaʻau atu eni ke tau fakaofi atu ki heʻetau ʻaho fili, mo e hangē ʻoku toe fuʻu vāmamaʻo ange ʻa e kakai, pea toe fekainaki ange ʻa e kau fakafofonga fili Fale Alea, ʻo fai ki ai e ʻamanaki ke nau fai hono tataki mo hono fua hotau fonua. Pea ʻoku ou hohaʻa ʻaupito ki ai. Ko ʻene tuʻu ko ē he taimi ni, ʻi he anga ʻeku sio, ko e paati fakapolitikale ko ē ʻoku ou sio ki ai ʻi Tonga he taimi ni heʻene fakaangaanga atu, pea mou kātaki pē kapau ʻoku hala ʻeku maʻu. Ka ʻoku ʻikai ke u lava ʻe au ʻo tā ʻa e faʻahinga fakakaukau ha taha. Ko e anga pē eni e fakakaukau ko ā. ʻOku ʻi ai e PATOA core team, ʻoku ʻi ai e PATOA ia ʻa e kakai, pea ʻoku toe ʻi ai mo e PATOA kolokolo ia. ʻO makehe ia mei he paati ko ē ʻa e kakai, ʻa ē ʻoku lolotonga fakalele puleʻanga he taimi ni. Pea ko ʻeku sio ko ē ki ai, ko e fuʻu māvahevahe ʻa e ʻuhinga ʻa e ʻulunga koane ia ko eni, ʻoku fuʻu faingofua ʻaupito ke ʻohofia ʻe he fili. Pea kapau ʻe ʻi ai ha kalofiama afi ʻe lavea, ʻe lave mai, ko e vela ka lahilahi. Pea pehē ʻa e anga ko ē ʻeku kiʻi sio ko ē ki ai he taimi ni, ko e moʻua ko ē ʻoku ʻi ai ʻa Tonga he taimi ni ia, ʻoku kiʻi pelepelengesi ange, pea lahi. He ʻoku ʻefihia māmani ia, meimei ko e ngaahi meʻa pē ʻoku nau ʻefihia ai kinautolu, ko e ngaahi faingataʻaʻia fakapolitikale, mo e ngaahi faingataʻaʻia fakasōsiale. Ko e monukā ko ē ʻo e puleʻanga Tonga ia, ʻoku monukā fakapolitikale, monukā fakasōsiale, toe monukā fakalaumālie, mo fakamōlale. Pea ko hono ʻuhinga ʻoku ou tānaki mai ai e ongo ua ko eni, he ʻoku ʻi ai foki ʻetau kaveinga ʻoku pehē, Sylvester kae ʻumaʻā Maʻumalanga, ʻoku ʻikai ke totonu ke fakataha mai e lotu ia pea mo e politikale. ʻIkai ke tui pehē motuʻa ni ia. Ko e ngaahi meʻa ni kātoa, ʻoku faʻu kātoa pē ia ʻi he meʻa mahuʻinga ʻaupito, ʻaupito ʻi he tangata naʻe faʻu he ʻOtua pea mo e sōsaieti ko ē, pe ko e fonua, pe ko e anga ʻetau nofo fakakāinga ʻoku tau nofo ai, ʻa e ngaahi meʻa mahuʻinga ko eni. Ko e humanity, civility, pea mo e a common responsibility. Pea ko e ngaahi meʻa kātoa ko eni, ʻoku ʻi ai, ʻoku pelei ai ʻe he ngaahi meʻa fakalaumālie, mo fakamōlale, ki he kinokinoifie ko ē ʻetau nofo he fonua. Pea kapau leva ʻoku tau fakaʻamu ke tau talanoa fakapolitikale, pea tau sio faʻunga fakapolitikale, ka ʻikai ke kau e ongo ʻelemēniti ko ia. Tā ʻoku tau hanga leva ʻe tautolu ʻo fokotuʻu pē ʻe tautolu e faʻahinga politikale pē ia ʻa tautolu. Ka ʻikai ko e politikale naʻe kamata ʻaki he ʻOtua hotau māmani, ke fakanofonofo ʻaki pea fakamāʻopoʻopo ʻaki e faʻahinga ʻo e tangata. Humanity, civility, and common responsibility. Pea ko e ngaahi ʻelemēniti ni kātoa, ʻoku maaʻusia fakalaumālie ia, pea ʻoku lavameʻa fakamōlale ia. Ko e anga ia ʻeku sio ko ē ki ai. Pea ko e ngaahi faingataʻaʻia kātoa ko eni, ʻoku fokoutua ai ʻa e tuʻunga fakapolitikale ko ē hotau fonua he taimi ni. Pea kapau he ʻikai ke lava ʻa e kiʻi liliu loto, pe ko e fuʻu liliu loto ko eni ʻoku ou talanoa ko ē ki ai, ʻoku ʻikai ke ʻi ai haʻaku ʻamanaki lelei ki he faʻahinga Tonga ʻoku tuʻu kaukaua, neongo ʻene siʻisiʻi. He ʻoku makehe pē ʻa Tonga ia ʻi ha toe fonua. He naʻe ʻikai ke kamata Tonga ia ʻi ha meʻa. Pea naʻe ʻikai ke kamata ʻa e faʻahinga tūkunga, e nofo fakasōsaieti ʻa tautolu ia, ʻi ha toe faʻahinga meʻa. Naʻe kamata ia ʻi heʻetau fakaafe ki he ʻOtua ke ne kau he meʻa kotoa pē ʻa Tonga. Pea kapau leva ʻoku hoko ʻetau fakalele fonua ke tau hanga ʻo mavaheʻi, pe tau hanga ʻo vahevaheʻi ai e ʻOtua, ko hono ʻuhinga kae fai pē hotau anga mo hotau loto, mo e meʻa ko ē ʻoku tau taumuʻa ki ai, ʻoku ʻi ai e maumau lahi ʻe hoko. He ʻoku ʻikai ko ʻetau tuʻutau ʻa tautolu ki he hau hotau fonua, pe ko e kapineti, pe ko e Fale Alea, pe ko e kau CEO, kau nōpele, kau taki kehekehe ʻo e ngaahi faʻunga hotau fonua. ʻOku tau taukae kitautolu ki he foʻi mafu ʻo e puleʻanga Tonga, ʻa ia ko e ʻOtua, he naʻa tau fai ki ai ʻa ʻetau kole hūfanga pea mo hotau tauhi ia. Ko e anga ia ʻeku kiʻi sio ki he meʻa ko ia, ʻe Mahumalanga. Ka ʻoku ou fakaʻamu ange pē ke mo lave mai, pe ʻoku ʻi ai nai ha faʻahinga maama ʻe fotu atu mei heʻeku kiʻi lavelave ko eni ki he anga e fōtunga ko ē meʻa ʻoku tau sio ko ē ki ai ki Tonga. Mahalo sai ke kiʻi mānava ai ka tau sio pe ko e hā tau talatalanoa ai. Mālō ʻaupito Tēvita. Silivesitā, ʻoku faingamālie pē ia, ha fainga taimi pē ia te ke hū mai ai ʻi heʻetau pēnolo ko eni. Ko e talanoa foki ko eni ʻoku fai ʻe Tēvita naʻa ku ʻosi lave pē ki ai kimuʻa. Ko e neongo pē pe ko e hā e ngaahi hingoa ʻoku fakaʻaongaʻi ka tau ʻai pē muʻa e PATOA, ko e ʻuhinga ʻoku anga maheni he fanongo ki ai e kakai. Naʻa ku pehē ʻe au ia, ko e PATOA naʻe kamata hala pē ia, pea naʻa ku mahalo pē Silivesitā ʻoku ʻi ai pē mo e kakai tokolahi ko ē ke nau hanga ʻo ʻilo ko e kiʻi motuʻa langa au. Pea ʻoku ou manatuʻi naʻe lele ʻeku kiʻi kautaha langa ʻi Tonga pea ʻalu ʻeku tufunga ʻo fakavaʻe fale, ko e fale ko e 3624. Pea talamai kuo ʻosi e fakavaʻe, pea ko e ke faliki, pea ko e lele atu ia ʻo sio ki ai ʻo liate te pī ia ʻoku 4024 e fale ia. Pea talamai he tufunga. Fakamolemole naʻe haʻu pē ʻa e ʻouna ia ʻo ma talanoa. Pea ma loto taha maua ia ke ma liliu ai pē maua ia ʻa e fale mei he 3624 ki he 4024. Pea tau, ʻo, sai pē ia. Sai pē kae haʻu e ʻouna. Pea ko e haʻu ko ē ʻouna, ʻo talamai e ʻouna. Viliami, ko e ʻai pē ʻoku sio atu ko e kiʻi fute pē ʻe fā pē ʻoku tānaki ʻaki e fakavaʻe mo e faliki. ʻE te u lava pē ʻo totongi pē e kiʻi nāunau ko ia kae ʻai pē muʻa e fale ke 4024 ko talangi ai. Ko ʻene 4024 pē ʻa e fakavaʻe, ʻoku 4024 ai pē mo e holisi, mo e ʻaofi, mo e ʻato, mo e ʻaofi, mo e meʻa kātoa ko ē he fale. Pea kapau ke loto ke toe fua kātoa pē fakamole ko ia, pea ʻoku sai pē, tā mai he ʻouna. Viliami, fakamolemole atu. Toe ʻai pē ʻa ia ke 3624, he ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha silini feʻunga ia ke ʻai ʻaki e 4024. Mau iku hae pē foki he maʻa ange pē hono hae ko ē ke fakatonutonu e fakavaʻe. Ko ʻeku talanoa pehē, ʻoku pehē ʻa ʻeku talanoa ko ē ki he PATOA. Naʻe kamata hala pē fakavaʻe ia. Neongo ʻoku ou fanongo ʻi hono toe rewind mai ʻe he ngaahi social media, ʻa e lea ʻa e Palēmia mālōlō kuo pekia, tapu mo ia, ʻAkilisi Pōhiva. ʻO ne pehē ko ʻene vīsone ke kau lahi e kakai ʻi hono fakalele ko ē fonua. Lolotonga pē ia, ʻoku lolotonga fili pē ʻe he kakai ʻa e kau fakafofonga ko ē ke nau ō ʻo aleaʻi e fonua. Ka ko e fehuʻi ko ē naʻa ku mahuʻingaʻia ai, he ʻoku ou manatu ki he taimi ko ē naʻe aleaʻi ai ke fakavāhenga ke toe tokolahi ange ʻa e kau fakafofonga ʻi Tonga. Pea ko e lea eni naʻe ʻomai pea mei he Palēmia mālōlō kuo pekia. ʻOku lahi pē silini ia. ʻOku lahi pē silini ia. Tā tuʻo lahi ʻi he ngaahi fakataha, ʻoku lahi pē silini ia. Sai. Pea mei he ʻaho ko ia, pea tau hiki leva eni ʻo vāhenga pea toe tokolahi ange kau fakafofonga, Sylvester, ko e fehuʻi. ʻOku fēfē ʻa e tuʻunga ʻo e ngaahi ʻapiako ʻa e puleʻanga ʻi he ʻaho ni? Ko e tali ki ai, naʻe konisiteti holo ʻa e Minisitā Paʻanga ke feingaʻi ha paʻanga ke langa ʻaki ʻa e laipeli ko ē ʻa Tonga High School. Naʻe haʻu mo ʻAtele ʻo nau konisiteti holo ʻi ʻAmelika ni ke feingaʻi ʻa e holo ko ē ʻo e Kolisi Tonga. Ko e tali ko ē ki ai, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha paʻanga he ʻoku ʻave paʻanga ia ke vahe ʻa e kau fakafofonga ko eni, kae feʻamokaki ʻaupito ʻaupito ʻa e ngaahi potungāue ʻa e puleʻanga. Sai, ʻoku ou fie talanoa ki ai Tēvita. ʻOku ou tui au naʻe kamata hala. Pea ko e meʻa ko ē ʻoku kamata hala, ko hono fakatonutonu pē, ko e fakavaʻe ko ē naʻa ku talanoa ki ai, ko hono fahi, ʻo veteki, ʻo fakatonutonu, kae langa foʻou, ko e ʻuhinga, kae lava ʻo ʻosi pea tuʻu lelei pea mapuni ʻa e ngaahi meʻa ko ē naʻe palani ko ē ki ai. Ko ia ai Tēvita ʻoku ou tui lahi ʻaupito ʻaupito ki he fakamatala ʻoku ke fai ʻi he fakakaukau ko eni. Ko e uesia lahi ʻaupito, ʻaupito, ʻaupito e fonua ko Tonga, he ʻoku ou faʻa lea ʻaki pē, ko e Tuʻi ʻo Tonga, ko e fakafofonga ʻo e ʻOtua ʻi he fonua ko Tonga. ʻOku hanga ʻe he tuʻi ʻo pukepuke ʻa e fakamaʻunga ʻo e fakaʻapaʻapa ko ē ʻa Tonga. Pea ko hono uesia ko ē ʻe kamata ko ē hono alealeaʻi ko eni ko ē ʻa e ngaahi meʻa ke fakalotolahiʻi e kakai, ke nau lea ki he fale tuʻi mo nau tuku hifo ʻa e fale ʻo e tuʻi, ʻoku moʻoni leva hoʻo fakamatala. Kuo nau ala ki he tamaʻimata ʻo e fakaʻapaʻapa ʻa ē ʻoku ne pukepuke ʻa e maʻumaʻuluta ʻo e fonua ko Tonga. Pea ko hono nunuʻa ʻoku hā ia ʻo ʻikai ke ngata pē ʻi he tauhi ko ē ʻa e kakai e fonua ki he tuʻi mo hono fale, ka kuo uesia ai pē ʻo aʻu ki he tauhi ko ē ʻa e tangata ki heʻene faifekau ʻi heʻene falelotu, pea mo e tauhi ko ē ʻa e foha ki heʻene tamai. ʻoku ʻosi tala pē ia ʻe he ngaahi kikite, ʻe tau ʻi ha kuonga ʻe tuʻu pē foha ki he tamai, pea ʻe tuʻu pē fale ki he fale. Ko e meʻa ko ē ʻoku tau fiemaʻu, ke tau ngāueʻi hotau fonua, ke tau pukepuke ʻa e feʻofoʻofani mo e maʻumaʻuluta ʻa e nofo ʻa e kakai, ʻa ē ʻoku tau fanongo atu ki ai, pea mamahi hotau telinga, pea kafo hotau loto, ʻi heʻetau fanongo atu ki he ngaahi lea māsila ʻoku ne humaki ʻa e ngaahi mataʻikafo ʻi he loto e kakai, pea ʻoku hoko ai ʻa e toʻe pea mo e ʻoi ʻoku feongoʻaki he fonua he ʻaho ni. Ko ia ʻoku ou poupou ki he talanoa ʻoku ke fai ki ai. Ko e meʻa ʻoku fakaʻamu ke Silivesitā, ʻikai ke ma talanoa ki ai mo Tēvita. Ka ʻoku ou ongoʻi pē ʻoku fiemaʻu. He ka ʻi ai pē ʻemau ʻamanaki ke mau ʻalu ki Tonga. Pea mau fehangahangai ai, pea mau tau kemipeini ʻi Tonga, pea mau pēnolo ʻi Tonga, pea mau nofo e kakai. Koeʻuhi ʻoku ʻikai ke mau lava ʻalu ki Tonga. Ko e Silivesitā ʻoku ou kole atu kiate koe, fakataha pea mo e kakai ko ē ʻoku nau fanongo mai ki heʻetau polokalama ni, ko e ʻIkale Vākai ʻUnivēsi. Ka ʻi ai pē ha taha pē ʻi Tonga, ha taha pē ʻoku fie pēnolo, pea fetuʻutaki atu kiate koe, ko e ʻuhinga ke ke fakahū mai ia ʻi heʻetau polokalama ko ē ʻo e uike kahaʻu, ke tau pēnolo. ʻUhinga kae lava ke fai ʻo nau fanongo, ʻoku tauʻatāina leva ʻa ʻetau talanoa, ʻo ʻoua te u talanoa au, kae ʻikai ke lea mai e tafaʻaki ʻe taha. Ko e ʻuhinga foki he ʻoku ua maʻu pē, maʻu pē e tafaʻaki ko ē ko eni, ē? ʻOua te tau fakaʻaliʻali pē tafaʻaki ko ē ko e ʻAisiaine, ʻikai ke fakaʻaliʻali mai e tafaʻaki ko ē fonu he kiʻi ko eni. Pea ke u fakamolemole atu naʻe ʻikai ke ta talanoa taua ki he meʻa ko eni. Ka ʻoku ou pehē ʻoku ʻikai foki ke lava ha folau ia ki Tonga. Ka ʻoku fiemaʻu ʻe he kakai ia ke nau fanongo he meʻa moʻoni. Pea ʻoku mahuʻinga ia ke fai e fakatalanoa ʻi he polokalama ʻa e ʻIkale Vākai ʻUnivēsi. ʻO ka taha pē ia ke taha pē ke kau Mahalo kiʻi palopalema mai ho neti ē, Maʻa. ʻI he mahuʻinga ia ko ē ke ʻoua naʻa pehē ʻe he tokotaha ʻe taha, man, ʻe lea pē ʻa Tēvita mo Maʻumalanga ka naʻe totonu ia ke he ʻoku pehē mo pehē mo pehē, ka ʻoku ou tui Silivesitā ko e taimi ko ē te tau pēnolo ai he ʻea. Ko e ʻuhinga pē ʻoku ou ʻai ai ke hoko e meʻa ko eni, he ʻoku ʻikai ke lava ha folau ia ki Tonga. He naʻa ku look forward ʻaupito ʻaupito. He ko e fili ko eni ʻoku ʻamanaki ke fai ʻi Nōvema, ʻoku kau ia he fili mahuʻinga ʻaupito, ʻaupito, ʻaupito. Koeʻuhi he ʻoku lahi ʻaupito, ʻaupito ʻa e ngaahi faingataʻa ʻoku tuʻunuku mai ki Tonga. Ka he ʻikai ke toe haʻu ha kau fakafofonga ia mei Fisi mo Nuʻusila mo Haʻamoa ʻo fakakaukauʻi hotau fonua. Ko e anga pē ia e fakatalanoa atu Silivesitā mo Tēvita. Ko ia, ʻoku ou fakafiefia ʻaupito ē Tēvita mo Maʻumalanga ē, e fakatalanoa ʻoku mo fai he efiafi ni, ko e ʻuhinga ko e tuʻunga ko eni ʻoku ʻi ai ko ē ʻa e ʻIkale Vākai, pea ʻoku laveʻi pē foki ʻe hotau kāinga, ʻoku ʻikai ko e kau fakafofonga pē ʻIkale Vākai, ka ko e kātoa ʻa e kau fakafofonga mei muli, ʻo lahi taha ʻiate kinautolu kuo ʻosi mahino mai ia hangehangē he ʻikai ke toe ava ha matapā ia ke nau aʻu ai ʻo fakahoko ʻa e pole ko ē naʻa nau fakahoko pea ʻoku tau ongoʻi kotoa pē, ko e ʻuhinga he ko e tuʻunga ko ia naʻe ʻi ai e kau fakafofonga lelei ʻaupito, naʻe fai hono teuteuʻi ʻe he ʻIkale Vākai, e kau fakafofonga hangē ko tangata ko eni ko mei Vavaʻu 16, ko Talo, ko Siua, ē, ko Siua. Tau foki mo e kau tangata ko eni naʻa tau hanga ʻo ʻoatu ʻi he ʻIkale Vākai mo tau ʻamanaki te nau tokoni lahi ʻaupito ki he tuʻunga ʻoku ʻi ai ʻa e kau fakafofonga. ʻOsi mahino pē foki ia ē, ʻE Maʻumalanga pea mo Tēvita, ko e fili ko eni Nōvema, ko e fili lahi fakaʻulia eni. Ko e ʻuhinga ʻi he tuʻunga fakapolitikale ko Tonga, kuo pau, kuo lahi foki, hangē ko ena talanoa kia Tēvita, kuo lahi mapakipaki e fanga kiʻi kulupu. ʻI heʻene tuʻu ko ē he taimi ni, kuo ʻi ai e kau fakafofonga tauʻatāina kuo nau ʻasi hake ʻi Tonga, ʻa ia ʻoku ʻikai ke nau piki nautolu ki ha kulupu. ʻOku kau ai e fofonga Tongatapu ʻuluaki ko Tēvita Puloka. ʻOku ʻasi hake ko e tama mei Tongatapu ua ko Toketā Piki Fasi. ʻOku ʻikai ke ne declare ʻe ia ha kulupu ʻoku kau ki ai. ʻOku mahino ʻoku nau hū fakafoʻituitui tauʻatāina pē. ʻOku ʻi ai e tokotaha ko eni ko Mele ʻAmanaki, ʻoku Sangster Saulala, ʻoku nau hū hake nautolu ia ʻi Tongatapu fitu. Pea mo e tokolahi ʻaupito ko e mo e kiʻi tama ʻoku ou vakai hifo ko ʻEsafe Vuki, mei Haʻapai 12, pehē ki Haʻapai 13, ko e, ʻoku meimei ko, ʻoku ʻi ai e kau fakafofonga foʻou ia ʻoku ou vakai kiate kinautolu, ʻoku ʻikai ke nau hanga ʻe nautolu ʻo declare ʻoku nau PATOA, pe ʻoku nau Paati ʻa e Kakai, ʻa e PEKI. ʻA ia ʻoku mahino leva ʻoku nau lele tauʻatāina. Ko e kiʻi tama mei Vavaʻu 16 he taimi ni ʻoku ʻasi hake kiʻi tama ko Mapa Taumālolo. ʻA ia ʻoku ʻikai ke ʻi ai mo haʻane declare ʻe ia ʻoku kau ki he PATOA, pe ʻoku kau ki he PEKI. ʻOku ʻai ʻalu tauʻatāina pē mo ia. Ka ko e ngaahi hingoa ko ē ʻoku ou lau atu, ko kinautolu ia ʻoku mahino, ʻoku nau lolotonga ʻi Tonga. Te nau kau nautolu ʻi he fili, ka ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha paati ia te nau kau ki ai. ʻA ia ko e poini eni ʻoku ou fakatalanoa ai. Kuo kamata ke maama ʻa e kakai he ngaahi polokalama ʻoku fakahoko kiate kinautolu. Ke nau hanga ʻo fakakaukauʻi ʻa e tafaʻaki ko eni, ʻoku nau sio nautolu ia, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha fuʻu mahuʻinga ia ke nau kau ki ha paati fakapolitikale, ʻuluaki pē hangē ko ʻeku faʻa malangaʻi ko e haʻunga ʻoku taʻe fakakonisitūtone. Pea ko hono ua ki ai ʻoku lelei pē ia ke nau ʻalu fakafoʻituitui. Ka ʻoku ou fakaʻuta atu kapau naʻe lava atu ʻa e kau fakafofonga ʻIkale Vakai, ʻe toe fuʻu tokolahi ʻaupito ʻa e kakai ko ia ʻoku ʻikai ke nau kau nautolu ki ha paati, te nau kau ki he fili ko eni ʻi Nōvema. Ko e anga ia ʻeku vakai atu ki ai, ki he tuʻu ko ē ʻa e kau fakafofonga ʻe ongo tangata. Mālō. Moʻoni ʻaupito, ko e meʻa eni ʻoku lave ki ai ʻa Sylvester, ʻoku kau e meʻa ʻoku ou fiefia ai. Kau e meʻa fiefia ai, ko e talu pē foki e kamata e polokalama ko ena ʻIkale Vakai, pea mo e tuʻuaki pē he ʻIkale Vakai ia ʻa e fakatuʻutāmaki ko ē ʻa e faʻahinga fōtunga puleʻanga ʻoku fakafaʻafaʻahi ai, pe fakapaati. Pea ʻoku mole ke mamaʻo ha pehē ia ko ha meʻa heni ʻoku fai ha personal. No. Ka ko hono ʻuhinga kuo fakahā ʻe he ngaahi fua pea mo e ngaahi ola ʻi he ngaahi taʻu lahi eni. ʻOku teʻeki ai ke tau ongoʻi kia kitautolu ko ia ha tuʻunga fakafiemālie ʻo e faʻahinga fōtunga puleʻanga ko eni. Ka ʻoku ʻikai ke pehē ia ke fai ha tupuakiʻi pe ko e hā. Ka ʻoku tau maʻu e konisēnisi tauʻatāina ke tau lava ʻo fili. Kapau ʻoku te sio ʻoku takataka tamala ē, ko e hā e meʻa ka ke te kei fiekaia ai pē ai. ʻOku ou tui ko e tangata ko ē ʻoku ne maʻu e mahino kapau ʻe fai ha liliu ia ʻe ha taha. ʻIkai ke hoko ia ko ha meʻa ke fai ai ha loto mamahi pe ʻita. Ka ko e meʻa ʻoku tau sio ko ē ki ai, tau fakaʻamu ke hoko e liliu ko ia ko ha meʻa ia ʻe lelei ange. Ko e naʻa ku sio hifo au he kiʻi tohi ʻe taha, ko e foʻi lau kia Tēvita Puloka. ʻO pehē ʻi he foʻi status ko Tēvita Puloka, ʻoku hū tauʻatāina pē ia ʻene fili Fale Alea. Pea ʻai hake leva ʻa e foʻi lau ia ʻe tama ʻe taha ʻo ne pehē, pea ʻe siʻi fēfē ai hoʻo tuʻu, hoʻo hū ki loto. ʻOku ou fakaʻamu ange pē ke kole ki he kakai ʻo e fonua ke ʻofa mai ʻo nau feinga ke fakaʻataʻatā honau loto mo honau konisēnisi mei he faʻahinga fakakaukau ko ia. ʻOku ʻikai ke hū ha taha ia ki he Fale Alea pea ʻalu ʻo paea mo liʻekina ai. Ka ʻoku paea mo liʻekina e tangata ko ē ʻoku hū Fale Alea, he taimi ko ē ʻoku ʻosi ʻalu atu ai pē ia ʻoku ʻi ai ʻene ʻasenita. He kapau he ʻikai ke fenāpasi e ʻasenita ʻoku hū atu mo ia ia, mo e meʻa ʻoku hoko ko ē ʻi loto Fale Alea, ko e paea ia ko ē ʻi Fale Alea. Pea ko e faʻahinga ʻefihia, pe ko e faʻahinga tauhele ia, ʻoku ou fakaʻamu ange ki he kakai e fonua ke nau fanongo mai. Tukuange hoʻomou kau fakafofonga ke nau ʻalu loto tauʻatāina ʻi he tuʻu tauʻatāina, ko hono ʻuhinga ko e lelei ʻa e fonua. Kae ʻoua toe mole honau taimi mo ʻenau fakamamafa, hono fakakaukauʻi, hono kaufakiʻi ʻo e paati he taimi tatau pē. ʻOku ʻi ai foki ʻe Sylvester ʻa e faʻahinga meʻa ia ʻoku lahi ʻaupito hono hokataoa e PATOA. Pea ʻoku ou ʻofeina ʻaupito e PATOA. Siʻono hokataoa kinautolu. Ka ko e ngaahi meʻa ʻoku hoko ko ē ʻi he tafaʻaki ʻa e PATOA, ʻoku ʻi ai e ngaahi meʻa lahi ia ʻoku mamaʻo atu ia heʻenau malava ko ē ke pukepuke. Ē? ʻOku ʻikai ke pehē ia, ʻoku pehē ko e faʻahinga meʻa ʻoku nau hoko ai ko ha faʻahinga faingataʻaʻia ʻoku fakamamahi fēfē. Ka ko e faʻahinga pōpōʻuli pē ia, naʻe tupu pē ia mei he taʻetokanga. Pea ko e ʻuhinga ko e faʻahinga taʻetokanga ko ia, kuo hē leva ai e anga e ngaahi fōtunga ngāue, pea mo e ngaahi tōʻonga ngāue, pea mo e fakafōtunga ko ē ki he kakai, kae tautautefito ki heʻenau ʻata ko ē ki tuʻa, ʻo hangē ko e taukave ko ē vīsione. Ko e ʻata ko ē ʻoku haʻu ki tuʻa mei he kakai, ko e māveuveu. Ko e ongo ko ē ʻaʻaku ia. ʻOku ʻikai ke nau faʻu taha. ʻOku ʻikai ke nau loto taha. Pea ʻe fēfē nai ai haʻanau hanga ʻo ukufi ha kiʻi fonua mo hano kakai ʻoku tuʻu pelepelengesi fakapolitikale mo fakasōsiale ʻi ha faʻahinga laumālie ʻoku pehē. ʻE maʻu nai ai ha mālohi. Ko e ʻuhinga, ko e faʻahinga sio ko ia, pea ko e faʻahinga sio tauʻatāina ia. Ko e taimi pē ko ē te te sio fakapersonal ai, te te ʻita kita ia, hono tala atu e meʻa ko ia. Pea ʻi he taimi tatau pē, ʻoku ou tui au kuo ʻosi ongona ʻe māmani kātoa ia e meʻa ʻoku fekauʻaki mo e PATOA. Ka te u tala atu pē kiate kimoutolu, ʻoku ʻikai ke u maau ke u lea ʻaki. ʻOku ʻi ai pē faʻahinga tūkunga ia ʻi he puleʻanga ʻoku lolotonga lele he taimi ni. Pea ʻoku ou kole fakamolemole atu ko e sio pē eni ʻa e motuʻa ko eni, pea mo e ʻIkale Vākani. Ke faʻahinga faingataʻaʻia ʻoku hoko ai ʻa e puleʻanga he taimi ni, neongo ʻoku viki pea tala e ngaahi ngāue lelei kuo lava, ka ʻoku ʻi ai e ngaahi strategic move ʻoku nau ngāueʻaki ʻi he faʻahinga tūkunga ko eni ko ē ʻo mix ʻa e moderate democracy pea mo e progressive democracy. Ko e ongo foʻi taumuʻa, ongo foʻi ngāue ko eni fakatemokalati ko eni, ko e taimi ko ē ʻoku na fetuifioʻaki ai. He ko e taimi ko ē ʻoku ʻalu ai ko ē moderate ia, ʻoku neoliberal policies. Pea ʻoku nau hanga ʻe nautolu ʻo eliminate ʻa e ngaahi meʻa lahi ʻo fekauʻaki pea mo e langa fakaʻekonōmika ʻa e fonua ʻoku anga, ʻoku tefito ki he ngaahi private sectors. Pea ko e taimi ko ē ʻoku tau hū ai ko ē ki he progressive, ʻoku conservative liberals ʻaupito ʻaupito ia. Pea ʻoku ʻi ai mo e, ʻoku ʻalu ia ʻo classical liberals. Pea ʻoku nau tokanga leva nautolu ia ʻi he fanga kiʻi meʻa eni, ke nau hanga ʻo tukutuku hifo e private enterprises, pea nau ʻai leva mo e ngaahi meʻa ʻoku hā matamatalelei fekauʻaki mo e ngaahi tax mo e ngaahi meʻa pehē. Ko e ngaahi meʻa ko eni ʻe Sylvester, ʻe take time ia ke u hanga ʻo ʻoatu ʻa hono. Ka ko e foʻi skeleton pē eni ʻoku ou fakatokangaʻi au he puleʻanga ko ia. Ko e foʻi meʻa pē eni te u tala atu. Ko e taimi ko ē ʻoku mix ai e moderate pea mo e progressive democracy, ko e taimi ko ē te ʻomi ai ko hono ʻata totonu. It's all communist. Ko e meʻa ia ʻoku ou ki ai. Ka taimi ʻoku na mix ai e ongo ua ko eni ʻe ʻalu ʻe tānaki tuʻunga atu ia, ʻoku lele ia ʻi he faʻahinga lēvolo mo e natula fakakomiunisi. Pea ko e meʻa ko ē ʻe iku ko ē ki ai, ko e tyranny. ʻE pule fakaaoao ia. Kae kehe, ko e ngaahi meʻa ko eni ia, ʻoku ʻikai ke sio ki ai ha taha ia he taʻu ʻe nima ko eni ka hoko mai. Ka ka fai ange ʻe tuʻu moʻunga, ʻa e tuʻu ʻa e faʻahinga tuku fakatemokalati ko eni mo e fakapaati ko eni, ʻo nau hanga kūmoa sisitemi ko ē hotau fonua. Heʻikai ke u ofo au ia, kapau ʻe aʻu ki he tuʻunga ko ia. Kae kehe, ka ko e meʻa ko ē ʻoku ou ʻuhinga atu ai ko ē ki ai, he ʻoku ou ongoʻi ko ē ʻaku, kapau ʻoku ongoʻi ʻe Tonga ia ʻoku totonu ke nau mātuʻaki hao ʻaupito, ʻaupito, mei he tūkunga ko ia ka tau nofo foki ki he meʻa ko ē naʻa tau anga ko ē ki ai, mo e faʻahinga fōtunga ko ē ʻoku tau anga ko ē ki ai. Ko ʻetau feingaʻi ke ʻoua ʻe toe ʻasi ʻa e natula fakapaati ʻi hono fakakaukaua pea mo hono aleaʻi ko ē ʻa e ngaahi meʻa kātoa pea mo e langa ko ē hotau fonua ʻo Tonga. Pea ko ʻene tuʻu ko ē he taimi ni ʻe ongo tangata, ʻoku ou manavasiʻi ʻaupito, ʻaupito, ʻaupito au ia. Ko hono ʻuhinga ʻoku fai e fuʻu femoʻuekina ʻaupito ia he ngaahi teke fakapaati pea mo e ngaahi vīsone fakapaati. Ka ko ʻene impact ko ē ʻi he taimi ko ē te nau faʻu ai e ngaahi skeleton ʻo hono fakalele ko ē fonua, heʻikai ke nau lava ʻe nautolu ʻo makupusi ʻa e taʻau ko ē ʻo e lao ʻo e ngaahi meʻa fakatemokalati. Te u tala pē meʻa ko eni. Ko e lea ia ko ē naʻe, ko e lea ia ko e tau e ngaahi lea naʻe fai ʻe Jefferson. Democracy does not bring stability. Pea ko eni ʻoku ou tala atu, ko e ngaahi fonua temokalati ko ē ʻo māmani talu mei he ngataʻanga ki he kamataʻanga, naʻa nau liliu, ko e ʻuhinga ko ʻenau fakafuosio, ko e ʻuhinga ko e totonu e tangata mo e ngaahi meʻa pehē taimi ni. ʻOku teʻeki ai pē ke lava ha fonua ia ʻo tala mai, "We are stable." No. ʻOku nau kei survive pē, survive pē, survive pē. Ko Tonga ia naʻe ʻikai ke survive ia. He ko e fōtunga puleʻanga Tonga ia, naʻe fakafalala ia, pea naʻe tataki ia, pea naʻe afuhia ia ʻe he pule aoniu ko ē ʻo e meʻa kotoa pē ʻoku hoko ko ē ʻi māmani. Ko e meʻa pango, ʻoku ʻikai ke tau maʻu ʻe tautolu ha tui feʻunga. Pea ʻoku hā fakakonga pē ʻa ʻene ngaahi fokotuʻutuʻu ʻana ia, mo ʻene ʻamanaki mai ʻe ʻasi he fua e kakai ʻo Tonga ʻa e tui. He ko e taimi ko ē kakato ai ʻetau tui moʻoni ʻa tautolu ki hotau fatunga ko ia, ko e meʻa ē ko ē ʻoku tuʻu ka ivi ai ko ē ʻi Kalevākai. He ʻOtua mo Tonga ko hotau tofiʻa ia. ʻOua te tau ʻefihia he fai ko ē tala masiva, pea mo e ngaahi tala faingataʻaʻia. ʻOku tui e motuʻa ni ia, ʻoku tanu pē ʻi Tonga ia hono monūʻia. ʻOku teʻeki ai pē ke momoho feʻunga ʻa e falala ko ē ʻa Tonga ki he tala muʻaki ko ia. Kae huhua mai tāpuaki ko ia, heʻikai ke tau kei lava ʻe tautolu ʻo faʻo ki ha meʻa. Pea ko e ʻuhinga ʻeku lea ko eni ʻe ongo tangata, ʻoku ou lea au ʻo kamata pē ia mei heʻene ʻAfio ʻo aʻu ki he maulalo taha e fonua. Ko e responsibility ia ʻo e taha kotoa pē. ʻIkai ke hao ha taha ia mei ai. Kapau te tau ala kātoa ʻi he loto tui ko ia, mo tau sio ki he meʻa ko ia. Ko eni ʻoku ou tala atu, te tau sio tautolu. Kapau ʻoku tau ongoʻi tautolu, ʻoku tau fiemālie pē, ka tau fiefia pē ʻi he tuʻunga ko ē ʻoku tau ʻi ai he taimi ni. ʻOku ʻikai ke ʻilo pe fēfē kapau ʻe aʻu e lēvolo ko ē ʻo ʻetau tuʻunga fakamōlale mo fakalaumālie. Ko ʻene aʻu pē tuʻunga ko ia ki heʻetau kau tangata mo kinautolu fakafofonga kitautolu ʻi hono fai ʻetau ngāue puleʻanga. Ko eni ʻoku ou tala atu, hangē ʻe ʻikai ke kei lau e fua taukalihi ko ē ʻa e tāpuaki ʻo hotau fonua. Ka ʻoku ou tui ʻaupito, ʻaupito ki ai. Ka ʻi he taimi tatau pē ko e fakaʻamu mai ki he kakai ʻo e fonua, mou fanongo ʻi he loto tauʻatāina, ʻoku mole ke mamaʻo ha lea ia ʻoku pehē, ko e tuku hifo. ʻOku ʻi ai hoʻomou ngaahi moʻoni he ngaahi meʻa lahi. Ka ko e sio atu ko eni ʻo sio atu ki he anga e fakakaukau. Pea naʻe fai pē kiʻi fakakaukau, pea naʻe fai pē mo e ngaahi ngāue, pea mo e ngaahi fakatotolo, mo e ngaahi fekumi. ʻO sio ki he ngaahi meʻa ko eni kimuʻa pea u toki lea atu. ʻA e meʻa ko ē. Pea ʻoku ʻikai ke tokanga au ki ai pe ko hai ʻoku tui ki ai, ko hai ʻoku ʻikai tui ki ai. Ka ʻoku ou ongoʻi ʻoku ou maʻu ʻa e konisēnisi tauʻatāina. Ko e ʻuhinga ke maʻu he kakai ʻo Tonga ʻa e konisēnisi tauʻatāina pē ke fai ʻenau fakafuofua ʻi he lelei taha ko ē ʻoku nau ala lava. He ko hono ʻuhinga ko e lelei taha ko ē te nau lava, pe ko e hā pē faʻahinga fua ko ē he puleʻanga ʻe hoko mai, ʻoku ou tui te nau ongoʻi fiefia pē ai. Pea ʻoku pehē ʻa e anga ko ē ʻeku sio ko ē ki he meʻa ko eni ʻoku hoko ko ē he taimi ni, he ʻoku lahi foki ʻa hono fakafuofuaʻi fakatekinikale ʻa e anga ko ē ʻetau fakalakalaka fakapolitikale mo fakasōsiale. Ka fuʻu lahi foki e palopalema ia, he ʻikai ke kei lava he tekinikale ia ʻo fefaʻuhi mo e ngaahi meʻa ko ia. Ko e taimi ko ē, ko e taimi ia ʻoku hā mai ai ʻa e mālohi ko ē ʻoku toe māʻolunga ange ia. Pea ko e mālohi pē ia te ne lava ko ē ʻo solova ʻa e ngaahi meʻa ko eni. Ko e meʻa ki he ngaahi fakakaukau pea mo e ngaahi fakakaukau fakaetangata mo e ngaahi founga fakatekinikale, fakamekenikale. ʻA e anga ko ē mahu, ʻa e fakaʻuhinga meʻa ko ē tangata. ʻE ʻalu pē, it only go so far. Pea ʻilo hono ngataʻanga. Ka ko e puleʻanga ko ē Tonga, kuo pau ke fononga ia ke taʻengata. Pea ko e faʻahinga pule ko ē, pe ko e faʻahinga mālohi ko ē, fiemaʻu ko ē ki ai, ko e mālohi ʻoku tolonga. Ko e anga pē ʻeku kiʻi sio atu ki ai. Toe pē kiʻi miniti ʻe 5 ke ʻave ha kiʻi miniti ʻa Sylvester pea tau fakamāʻopoʻopo atu. Ko ia, ko e meʻa moʻoni foki ia ʻe Tēvita pea mo Malanga. Ko e manatu pē ki he taimi naʻe fuofua kamata ai ʻetau polokalama ko eni ʻIkale Vakai. Naʻe declare pē foki ʻe he ʻIkale Vakai ʻoku ʻikai ko ha paati ʻIkale Vakai. Pea naʻe toe hoko atu pē foki hono declare ʻoku ʻikai ke lelei ʻa e fili fakapaati, ka tau fili fakafoʻituitui pē ʻo fai ʻaki ʻetau fili ko eni ko ē, hotau kau fakafofonga. Pea ʻoku ou tui ko e konga ia ʻoku mahuʻingaʻia ai ʻi he hoko atu, toe hoko atu ko eni e polokalama. Ko e ʻuhinga ko e māhina ni foki, ʻe ʻosi foki e lēsisita ʻi he ʻaho fakaʻosi ko eni e māhina ni. Pea ʻe mahino mai leva ʻa e kau kanititeiti. Mahino mai kau kanititeiti, ko e māhina ka tuʻu, ʻa eni ko Sepitema mo ʻOkatopa. ʻE lahi leva e ngaahi polokalama campaign, mo e ngaahi polokalama e kau kanititeiti ko ē ʻoku nau run ko ē ki he polokalama ko eni Nōvema. ʻE maʻu ai e ngaahi faingamālie ai ke fai hano talanoa mo kinautolu. Pea ʻikai ke ngata ai, ʻe ʻaonga ʻaupito ʻa e anga ʻa e vakai ko ia kimoutolu mei he ʻIkale Vakai. Ko e ʻuhinga he ko e vakai tauʻatāina pē ia kimoutolu mei he ʻIkale Vakai. ʻOku ʻi ai e ngaahi polokalama kehe ʻoku mau fakahoko mei heni. Pea ko e taimi ko ē ʻoku ʻomai ai ʻa e vakai ʻe taha ko ia, ko e vakai pē ia ʻaʻana mo e hingoa ʻene polokalama, ʻoku ʻikai ke ne fakafofongaʻi ia, ko e vakai ia ʻa e kakai kātoa, ko e vakai ʻa e Puleʻanga Tonga. Ka ʻi he ngaahi vakai ko ia, ʻoku ne huluhulu e ngaahi maama lahi ʻi he ngaahi meʻa fakapolitikale, pea mo e kakai. Tautefito ki he kakai, ʻoku ne fakamaama e kakai ki he ngaahi meʻa lahi, ke nau maama ʻaupito ʻi he teuteu ko ia ke fakahoko ʻenau fili. Ka ko e konga ia ʻoku ou vakai atu ki ai, ʻi he hokohoko atu he kahaʻu, ʻoku ou tui ʻe ʻaonga ʻaupito e ngaahi fakatalanoa te mou fai mei he ʻIkale Vakai, ki hono vakaiʻi tauʻatāina ʻa e meʻa ko ē ʻoku hoko, mo e meʻa ʻoku lolotonga hoko, ʻi he teuteu ko eni ke fai e fili Fale Alea. Pea neongo pē ʻa e ngaahi fakahā atu e ngaahi view ia, he ʻikai ke tatau ia mo e view ʻa e niʻihi. Ko ia, ko ia. Ko e poini ia, Tēvita, he? Ko e poini ia, pe ʻe tatau, pe ʻikai. Ka ko hono fakahā tauʻatāina atu pē ʻa e view ko ia, ka ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha loto ia ai ʻe pehē ʻoku fakalotoʻi atu ki ha taha, pe ʻoku tau fakaʻaki ke tuku hifo ha taha, pe ko e feingaʻi ke tō ha taha mei Fale Alea. He ko e ʻosi ange foki ʻetau polokalama ni, mo e ngaahi polokalama ʻoku fai, mo tau talanoa ha faʻahinga meʻa pē he social media, pe ko ha faʻahinga ʻi ha mītia. ʻE ʻosi ange ko ia ko e kakai pē ko ē ʻi he vāhenga ko kinautolu te nau fili. ʻA kinautolu e kau fakafofonga ki Fale Alea. Taumaiā ko ʻetau lea atu ʻatautolu ia, pea ʻe ʻita mai ha kakai ia heʻetau talanoa atu e anga ʻetau view. Pea ʻosi ange ko ia te tau fili atu mei muli ni, tau nofo tautolu heni, tau sitaka tautolu ʻi muli ni. Ka ko e anga ia vakai he taimi ni, he ʻoku vakai atu, mo fakamālō atu pē kia kimoua. Pea pehē foki ʻIkale Vakai, ʻi he fakakaukau ke mou toe foki mai, pea mo e polokalama ko eni he ʻapiako. Ko e polokalama mahuʻinga ia naʻe talanoa lahi ki ai ʻa e ngaahi kominiti, naʻe ʻi ai e niʻihi naʻa nau fetuʻutaki ko e ʻuhinga ko e feinga ki he ʻapiako. Pea meʻapango pē foki ko e loka ko ia e pota, ʻikai ke lava ʻo faingofua ʻa e anga ʻa e ngāue ke lava ʻo faʻa lau he kau pālangi ke smooth e ngāue, kae vave ʻa e ō atu ki ʻAmelika na ʻo ako. Kae kehe, ka ʻoku fakafiefia pē, ʻikai ke tuku ai e feinga, ko ena ʻoku hokohoko pē ngāue ia ʻi Kalevākai, pea mo hono teke ko ia ʻapiako ke lava ʻo ʻi ai e faingamālie. Ko ʻene ava pē ʻa e, pe ko e kiʻi fakangaloko ange pē ʻa e ngaahi lēvolo ko eni ʻo e fakataputapui, ʻoku ou tui ʻe lava leva e kāinga mei Tonga, pe ko e toʻutupu ko ē te nau haʻu ʻo ako, ʻo faingamālie he ngaahi monūʻia ko ia. Ka ʻoku ou fakamālō lahi atu, pea ke fakafoki atu kia moua ke fakaʻosi ʻaki ʻetau polokalama. Mālō. Fakamālō ʻaupito ʻaupito, Tēvita Ngalafetoa, fakaʻamu Silivesitā. Pea ʻoku fie fakafofongaʻi atu ʻa e netiueka ʻi Kalevākai ʻUnivēsiti, ʻa e fakamālō atu ki he houʻeiki fonua, kae ʻumaʻā e Palēmia, pea mo e kau minisitā ʻi hono ngāue ʻi hotau fonua. Fakamālō atu ki Tonga kotokotoa pē, ʻo hangē ko ia ʻoku mou ongona ʻa ʻetau toe hoko atu pea mo e Letiō ʻa Silivesitā Tonga, pea mei he polokalama pē mei ʻOkalani, Nuʻusila. ʻOku ʻikai ke mau tukulolo. He ʻikai ke lava ke liʻaki ʻa e fonua ʻoku mau ʻofa ai, ke ʻomai ʻa e ngaahi monū mo e ngaahi tāpuaki ʻoku mau lava maʻu ʻi heʻemau fokoutua ʻi ʻAmelika ni. Pea ʻoku mau fiefia ke mau fakamālō atu ki he Tonga kotokotoa pē ʻoku mou ʻi muli ni, ʻi he ngaahi fokotuʻutuʻu ngāue fakakolo, fakakolisi tutuku, fakakomiunitī ʻo mou tokoni ai ki hotau kiʻi fonua. He ʻoku mahuʻinga ʻaupito ʻaupito, ko e meʻa pē ia ʻe langa hake ai ʻa Tonga ke fakalakalaka, ko ʻetau ngāueʻaki ʻa e ngaahi tāpuaki ʻoku tau maʻu ʻi heʻetau nofo ʻi muli ni ke tokoni ʻaki ki Tonga. Hangē ko ia naʻa mou fanongo ki he talanoa naʻe fai ʻe Silivesitā, ko e ʻapiako ʻoku ʻosi ʻoatu ʻa e link ko ē ʻoku ʻi ai e application ki he, ʻoku ou tui ʻoku aʻu pē ʻo toko 10 e tamaiki kuo nau ʻosi maʻu mei Tonga, pea kuo ʻosi ʻi ai e faʻahinga kuo nau ʻosi fakafonu mai. Ka ʻoku ou kei kole atu pē ki he ngaahi ʻapiako, kae ʻumaʻā e mātuʻa, kapau kuo ʻosi hoʻo leka pea mei he high school, te ne lava maʻu e faingamālie ko eni, ke mou fetuʻutaki mai pē kiate au, fakamolemole pē ko ʻeku page Facebook ko e Viliami Polovili, ko e ʻuhinga ke tau talanoa pea ʻoatu ʻa e application ni ke fakafonu mai ʻe he tamaiki. ʻOku ʻikai ke fai ha filifilimānako ki he talanoa atu ki hotau fonua. Hala ʻataʻatā ke ʻi ai ha faʻahinga loto ʻe fakakaukauʻi ha meʻa ke tuku hifo ai ha taha. Ko e polokalama ʻa e netiueka ʻi Kalevākai ʻUnivēsiti, ko e sio tauʻatāina atu ki ha meʻa te ne lava ʻo fakafoki ʻa kitautolu Tonga, ke tau maʻu ʻa e faʻahinga ongo ʻa ē ʻoku tau polepole ai he ʻaho ni, ʻoku lau ʻe he Tonga kotokotoa pē, ʻoku tau fakafetaʻi ki he ʻOtua ʻi heʻene kei fakahaofi ʻa Tonga, ke ʻoua ʻe maʻu ai ʻa e mahaki ko eni ko e COVID-19. Ko e loto tatau pē ia ʻoku fakaʻamu atu ki ai ʻa e netiueka ʻi Kalevākai, fakataha pea mo e kau taki lotu kotokotoa pē ʻo e ngaahi siasi, kae ʻumaʻā e ngaahi tamai pea mo e ngaahi faʻē kotokotoa pē, e ngaahi fāmili, ʻa e fakaʻamu atu ki he Tonga ʻo hangē ko e fakatalanoa ʻoku fai ʻe Tēvita, ke tau toe foki pē muʻa ʻo tauhi ʻa e ngaahi fono ʻa e ʻOtua, pe ko ʻene ngaahi fekau, he ko ʻene folofola ia, pea te ne hanga leva ʻo tāpuekina kitautolu, ke ʻoua naʻa tau fakafalala ki he paʻanga ʻa Siaina, pea mo e koloa ko ē ʻoku nau hanga ʻo ʻomai maʻa kitautolu, ke tau hanga ai kitautolu ki he fonua ʻoku nau fakaʻikaiʻi ʻa e ʻOtua, ke tau falala kiate kinautolu, kae tuku ʻa e ʻOtua ko ē ʻoku tau lotu, pea tau tangi mo tau ʻaukai ke tokoni mai kiate kitautolu. Pea ko ʻAmelika ni ʻa e fonua ko ia ʻoku fakaʻaongaʻi ʻe he ʻOtua ke ne hanga ʻo tokoniʻi ʻa e ngaahi fonua kotokotoa pē ʻi māmani, ke ʻoua te nau tukuhāusia, kae tauʻatāina pē ʻa ʻenau lotu mo ʻenau tui ki he ʻOtua ʻoku nau tui ki ai. Ko ia ko e ʻOtua ko ia, ko ia pē ia ʻoku tau talanoa ki ai. Tauange ke tau maʻu ha loto fakatōkilalo, ke tau hanga kotokotoa pē ki he ʻOtua ko ia, pea tau ʻeke kiate ia, mo tangi kiate ia, ke hanga ʻe hono Laumālie ʻo fakamaama kitautolu, ke tau lava ʻo sio ʻo ʻilo ʻa ʻene meʻa, mo hono faikehekehe ko ē mo e meʻa ʻoku ʻomai ʻe he tēvolo, ke ne hanga ʻo uesia ʻaki ʻa hono fakalele ʻo e fonua, ʻa hono fakalele hotau ngaahi fāmili, ʻa ʻetau fakalele ʻa ʻetau ngaahi moʻui fakafoʻituitui. ʻOku mau ʻofa lahi atu ʻaupito ʻaupito ki he Tonga kotokotoa pē, tauange ke mou maʻu ha uike lelei, tauange ke fakamonūʻia kimoutolu, tauange ke fakanonga kimoutolu, ʻa e ngaahi loto fale kuo ui siʻa taha ʻi he moʻui ni, ke tau fiemālie pē, koeʻuhi kuo ʻosi hanga ʻe he ʻAlo ʻo tekaʻi ʻa e maka tāpuni ʻo fonualoto, koeʻuhi ka ʻi ai ha ʻaho ʻe hoko mai ai e mate ki hotau ngaahi loto fale, ke tau ʻamanaki melie ki he toetuʻu, mo tau ʻamanaki atu ki ha puleʻanga ʻoku taʻengata. Ke monūʻia ʻa e Tonga kotokotoa pē, fakamālō atu ʻaupito ʻaupito ki he kau fakafofonga ʻa e netiueka ʻIkale Vaka ʻUnivēsiti, naʻa nau ʻamanaki ke nau folau ki Tonga, mateʻitalo mahuʻinga ki Tongatapu 7, kae ʻumaʻā Siua Taufa ki Haʻapai 13, Haʻunga Finau Kioa ki Vavaʻu 16, kae ʻumaʻā Uili Suʻunga ki Vavaʻu 14. Tangata ko Toketā Foniumetolu naʻa mau ngāue mai ke ʻi Tongatapu ʻuluaki. Ka ʻoku ʻi ai e kau fakafofonga ʻi Tonga kuo nau tauʻatāina, ke nau tuʻu tauʻatāina, ka ʻoku mau kole atu ki he kakai ʻo e fonua, ke toe fakafoʻou muʻa e ngaahi fakakaukau ʻoku tuku ʻi homou ʻatamai, ʻo fakakaukauʻi ʻa e ʻOtua fika ʻuluaki, ke siofi ʻa hono finangalo, pea te ne fakamaama koe, ko e ʻuhinga ko hai te ke fili ki ai, ke hoko ʻa e aleaʻi ʻo e fonua ko Tonga, ke kei aleaʻi ʻa e puleʻanga ʻoku fakakonisitūtone, ʻa e kei pule ʻa hotau tuʻi, pea ke fakaʻotua, pea faka-Kalaisi foki ʻa hono ngaahi nāunau kotokotoa pē. Ko e polokalama ia ʻoku mau fai ʻi he efiafi ni pea mo e ʻofa lahi atu kiate kimoutolu, leveleva e malanga kae tau atu. Mālō ʻaupito, ko e lava ia ʻetau polokalama ko ia he efiafi ni pea mo e ʻIkale Vakai. Tanga pē naʻe ongo lelei atu ki ʻapi na, pea fakaafe atu kiate kimoutolu ʻi he taimi tatau ʻo e uike kahaʻu, ke mou toe meʻa mai pē lahi e ngaahi talanoa ai, fekauʻaki mo e ngaahi tuʻunga ko ē ʻoku ʻi ai ʻetau ngāue fakapolitikale ʻi Tonga, pea mo e tuʻunga ngāue ko ē ʻIkale Vakai, ka mou poʻuli ā, tau toki felōngoaki.